Bravo Kosta! Bravo Vuče, bravo! Bravo Vuče! Ajmo dalje, Kosta! Igra, ajde! Vuče, ne zaleti se, Vuče! Ajmo Savo, ajmo Savo! Tu stani, tu stani! Ajde Kosta! Ajde! Ajmo Savo, ajmo Savo! Beži u širinu, Savo! Reši! Vuče! Traži još! Bravo Maju! Tvoje Gego! Bravo Georgije! Bravo Georgije! Nemoj to da radiš, Savo! Uzmi igrača Savo, uzmi igrača! Koga čuvaš tako? Ajmo jedan! Ajde! Ajmo Savo! Druga! Bravo! Bravo sine! Trči! Idemo jako, Dačo, jako! Tako. Primi je! Nazad Urke! Dobro! Ajde! Ajmo još 2 minuta! Biće želje da igraš i da dodaješ opciju, oni daju prvo. Beži samo njega! Još malo! Pas! Bravo Vuče! Nazad Savo! Savo na centar sine! Nazad malo, Savo! Priđi Dutko, Luka, priđi! bliže, Priđi na loptu! Ajde Kosta! Bravo Vuče! Nazad Savo u centar! Bravo! Nazad Savo! Bijele ima slobodnjak. Bijele prvi šutira slobodan udara zato što me trener opet. Nazad! Dobro, Na. mirno! Ajmo jedan! Kreni sad, beži od njega! Bravo! Ajde Savo u centar! Dođi Savo! Kakav haos sa Savama, a? Kakav haos sa Savama i moj Sava, ovdje još jedan Sava. Bravo, jesi ti zoveš Sava? Ajmo Stefane, bre, bacaj loptu! Ajmo ovdje smo momci! Kosta! Đole, raširi, Đole! Mirno, Gego! Reši sad! Bravo, ajde Savo! Ajmo Savo, driblaj sad! Dobro, dođi Kosta! Bacaj, ajde, bacaj! Napred! Kamare, daj! Evo ovdje kod mene, kod rana! Bomba! Naša, bravo sine! Začekaj! Dođi Savo, Vuče! Ajde! Stani Iroše na gol! Ajmo, go napred Veljko, idi tamo napred. Idi napred Veljko! Pa njihova lopta, bre, gledaj malo! Ostani bre! O, ste izgubljeni, bre! Tu ostani! Pomeri Luka! Ajde! Ajde, Bravo, deco! Koliko je? 3-1? Vuče, koliko je? 3-1? Bravo. Nije, 20 minuta tačno, vidim.